Bang John, ini ada teka-teki nih ya. Apa bedanya ketika lucu kita ketawa, tapi ketika ketawa nggak ada yang lucu? Bang John, astagfirullah, hampir orang tuh kena. Dia pakai batu Bang John, dia mau melempar batu Bang John. Hugo, itu yang dikatakan teka-teki itu ya. Ketika kita tertawa tak ada yang lucu, tapi ketika lucu kita tertawa. Bang John, budak tuh mengapa dia di jalan kereta api? Ya Allah, itu kereta api Bang John. Ya Allah, Bang John, ya ayo mak, ya Allah. Celaka, kereta api tuh mundur dia. Mak berilmu betul budak tadi.